Nyob zoo cov phooj ywg na, twb lig lig lawm chim no kuv los kuj yuav mus pw lawm thiab, twb yog 10 moos tawm lawm na, ib tag hmo lawm thiab. Nej puas hnov qav quaj zom zaws ntawm kuv ib ncig vaj tse no mas? Qav paub tias ntuj yuav los nag ces qav yuav tau noj es qav thiaj rau siab ntso quaj na. Ces hmo no kuv yuav los tham me ntsis lus txog ntawm uas Yeeb Tsim Lauj lossis phooj ywg Rhawv Lauj na. Hnub no kuv kuj pom koj ib nyuag qhov video, pab koj tu siab los yog los. Peb twb pheej hais los zoo li koj pheej tsis to taub li thiab. Koj puas paub hais tias koj tus poj niam twb yuav yug me nyuam tam sim no lawm, es koj tseem muab koj lub nyuag tsev xov tsav puab ntawd rhuav tag coj mus ua ib pawg lawm thiab. Leej twg yuav pab koj lawm? Txawm hais tias lawv pab los koj yeej ua tsis tau li na, rau qhov tias lub sij hawm tam sim no ces nws yog sij hawm ntuj nag lawm na yog na. Txawm hais tias koj yuav ua ib lub los koj yuav tseg lub ntawd, tseg lub ntawd es koj thiaj li tau nkaum tshav nkaum nag. Luag tej laus ib txwm yeej piav tias nim no tsev nplooj tsis yog lub kaus ne, lub kaus tsis yog lub tsev ne, yog koj tseg lub tsev ces koj thiaj tau chaw nkaum nag lawm, koj tseem muab rhuav tag thiab ces koj ces zaum no koj mus, zoo li kuv pom koj muab cov ntoo, cov xyoob ntawd coj mus ua ib pawg, koj muab ua ib nyuag lub, nyuag qhov chaw coj los nkaum xwb na. Tsis txhob ua li ntawd, zoo nkaus li koj muab koj lub qua tsev khawb dav es koj yuav pib ua tsev zoo no tiam sis koj twb tsis tau muab koj ob sab tes no mus npawm ib tug tswm thawj lossis npawm ib tug ncej tsev, koj yuav ua li na. Cia li pom koj qhib qhov ncauj hais tias thov cov tib neeg txawv teb chaws kom rov qab pab koj ib zaug thiab. Twb pab tag lawm los rov pab thiab. Qhov no mas, tsis paub tias xyov lawv puas yuav pab koj thiab lauj, tiam sis pab koj tu siab rau qhov tias lawv twb pab koj ib zaug koj twb tsis ua ne. Koj puas pom kuv lub tam sim no kuv nyob no mas? Kuv lub no kuv ua ib phav tawm xwb os. Kuv ua kuv xwb na, kuv tsis ntiav leej twg li na. Kuv kuj ua coj los nkaum tshav nkaum nag xwb, kuv nyuam qhuav rhuav kiag ib lub tsev uas kuv nyob nyob ntawd coj los mus ua ib lub tsev coj los rau kuv lub cav luam nplej. Ces kuj tsis tau so li tiam sis mas koj yog yuav tau khwv tag zog ho rau qhov tias yuav tau muab yus ob sab tes no hov riam hov txuas hov tau kom ntse ntse. Koj mus lawm puag pem hav zoov es mus xaiv tus ntoo uas yiag thiab tus ntoo zoo los coj los ua lub tsev khov kho mas. Ua cas kuv pom koj nyob hauv tsev thaij video koj qw hais tias koj txom nyem npaum ub npaum no es koj quaj es koj puas yog txiv neej yawg lawm? Kuv ua kwv mas hlub koj kawg, pab koj tu siab os. Kuv tsis yog thawj tug es kuv yuav los mus pab koj na, tiam sis kuv hais lo lus rau koj hais tias koj yog ib tug neeg muaj tes muaj taw, koj nim no rau siab khwv mas koj tseem heev tshaj Pom Xyooj na. Pom Xyooj twb tsis muaj taw ne, Pom Xyooj twb ua tau Pom Xyooj lub neej zoo li zoo na, Pom Xyooj twb yuav tsheb zoo los caij thiab xwb ne, cas koj tsis rau siab khwv li yawg? Koj yuav tau xav tib zoo mus rau koj lub neej hais tias tsis tshuav pes tsawg lawm, yuav tau loj npab ntshua ua mus. Tej nyuag video koj thaij thaij koj los koj kuj tsis yog tau me ntsis nyiaj los mus yuav roj yuav ntsev noj xwb, xyov nws puas yuav yeej txeem rau koj lub neej thiab na. Ua ntej koj tsis xav koj muab koj lub tsev rhuav tag, koj kwv koj tij xyov lawv puas yuav khoom tuaj pab koj lub sij hawm no thiab na. Lub sij hawm no yog sij hawm khwv. Peb cov Hmoob nyob rau cov teb chaws Asia no txom txom nyem thiab tam sim no khwv tag zog li na. Khwv tag zog thiaj tau noj, es kuv twb tsis pom koj mus npawm ib tug ncej tsev qhov twg li, koj txawm sis muab koj lub nyuag tsev pheeb suab ntawd rhuav pov tseg tag lawm thiab. Txawm hais tias lawv pab ob peb phav dollar los los ntshe koj yuav ua tsis tau los rau qhov tias tsis muaj neeg pab koj ne. Leej txiv neej yawg nyob mas koj yuav tau xav ua ntej tso koj mam li ua na. Kuv ua kwv mas kuv hais li rau koj xwb. Rau qhov tias yawg muab koj tis lub niag npe hu ua Yeeb Tsim Lauj no ces kuv hais rau koj tias thaum ub koj twb ho haus yeeb, yeeb twb tsis zoo, koj thiaj pluag thiaj kob huam tag, koj tsis tshuav ib yam dab tsi tuav ntawm koj txhais tes li na. Ces hnub no kuv muab koj tis dua npe, koj twb muab koj lub tsev rhuav tag thiab ces xyov yuav ua cas thiab lauj. Ces kuv muab koj tis dua npe, muab koj hu ua Kaus Ntxhw Lauj no na, thiaj tsim txiaj na, tsim txiaj npaum kaus ntxhw na. Hu ua Kaus Ntxhw Lauj mas thiaj ok os. No no li thiab. Kav tsij rau siab khwv na, hu koj ua kaus ntxhw ces yeej yuav tau noj xwb. Tsim txiaj npaum kaus ntxhw na. Es koj yuav tau npaj siab hov riam hov txuas hov taus, kav tsij mus nrhiav ntoo, ntov ntoo los ua koj lub tsev. Txawm hais tias lawv tsis pab yus los yuav tau peem yuav tau ua mus na. Koj yeej paub tias koj tus kheej zoo li cas, koj lub neej yav tag zoo li cas. Tiam sis kuv yog koj mas kuv yuav tsis rhuav lub tsev uas koj tub tsim koj tub ua yav tag los na, rau qhov tias ua tsev tsis yooj yim os. Yog tias muaj neeg pab ces ua ib ob hnub ces tau, tiam sis yog tias koj muaj me ntsis nyiaj thiab, koj tsis muaj nyiaj ces npaj no ces koj kawg tsis muaj tsev nyob na. Es koj pom koj los mus thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Amelikas ces koj tau quaj thiab. Ua txiv neej yawg txhob ua li koj mas, txhob quaj mas. Ua cas koj ua zab tag npaum li thiab? Kuv twb hais rau koj hais tias luag pab yus tsuas ib zaug xwb. Koj twb tsis yog tus me nyuam yaus es tsis paub hais Ankws na. Yus laus lawm lauj, tsis muaj nyiaj ces kuj mus nram tej nroog mus khwv, tsis txhob haus yeeb lawm es mus khwv, muab yus lub dag lub zog mus ua. Txawm xyoo no koj nyob tsev pheeb suab los koj mus khwv ib xyoos es koj noj koj txuag ces qhov ntau ces koj tsis muaj, tiam sis mas kuv xav tias 3,000 dollar tej ces koj yeej khwv tau na, lossis 2,000 ces nyob rau ib xyoos no ces koj yeej khwv tau 2,000 mus txog rau 2,000 tawm dollar ces ua tau tsev los mas. Tiam sis koj na, tsis pom khwv li thiab as. Tej nyiaj lawv xa los rau koj es yav tag ces koj muab coj mus khawb liaj ua dog ua dig xwb ne. Ua ntej koj lub neej, koj lub cuab lub yig yuav ruaj yuav khov mas yog koj lub tsev zoo rau. Koj muaj lub vaj lub tsev khov kho koj mam li ua tej ntawd tom qab los tsis lig na. Koj tsis xav, koj muab ua ntej, koj muab tej nyiaj siv, koj muab nphob puas tsuaj tag. Tam sim no ces koj tsis muaj nyiaj ces koj tawm los thov los quaj. Txhob quaj na. Tej zaum lawv tseem yuav pab koj thiab, tiam sis mas ua txiv neej yawg nyob txhob quaj. Koj tsis muaj tes taw los li cas koj yuav quaj? Kuv tsis to taub txog nej li. Koj puas paub hais tias kuv na ua koj kwv na, kuv nyiam lub zoo vaj zoo tsev na, kuv yuav tau npaj xyoob npaj ntoo li ib xyoos tej ntawd rau kuv mam li ua hos. Koj es puas qhib ncauj thaum twg los hais lub thov thiab xwb. Koj thov ntau ces lawv dhuav yus no hos. Yog koj thov ib zaug ces luag yeej muab, tiam sis koj thov plaub tsib zaug ces lawv tsis muab na. Lawv cem yus los tseem muaj thiab. Twb tsis yog hais tias koj dig muag ceg tawv koj yuav mus tsis tau na. Yog hais tias koj dig muag ceg tau koj tsis pom kev li lawm no mas tej zaum lawv yuav pab thiab, tiam sis koj twb muaj ob txhais tes khov kho. Ib ke ua ib ke so los yus yeej ua tau na, lub nyuag tsev xwb. Koj yuav mus coj li koj dab tsi, koj puas paub tias tam sim no ces koj tus poj niam los twb yuav los so, ho koj los tsis muaj ib qhov chaw coj los nkaum tshav nkaum nag li na. Ho kuv tsis paub tias xyov koj twb mus ua tau zoo vaj zoo tsev rau qhov twg los yog koj tsis muaj li, koj cia li muab koj lub tswv ntas rhuav lawm es koj ua kom lawv pom hais tias koj txom nyem es koj thov ces lawv pab koj. Qhov no mas kuv tsis paub tias puas yog koj lub hom phiaj na, tiam sis kuv ua kwv mas kuv tsis pom zoo hais tias koj ua li koj na, es muab koj lub tsev rhuav es koj mus nyob tom ntuj nag es koj ho tias koj yuav thov nyiaj, txom nyem npaum ub npaum no yuav kom pab xwb li. Twb pab ib zaug los yuav tau pab zaug ob thiab. Tej zaum lawv cov uas muaj nyiaj thiab nyob lub teb chaws vam meej ua li kuv hais, lawv khwv nyiaj raws xuab moos ces lawv pab rau koj ib ob phav los sis peb plaub phav ces tsis luaj twg na, twb tsis khaus lawv daim tawv na. Tiam sis nyiaj txiag nyob tsiv kev, koj yuav tau ua tiag thiab mas ua cas koj ua ib lub tsev tib zoo. Yog hais tias lawv muab nyiaj los koj tseem tos lawv los ua lub tsev koj nyob thiab los yog hais tias koj tos lawv me ntsis nyiaj los koj coj mus yuav tej nim no vuas los sis peb tias kab npwb, peb hais vuas yom, Hmoob Los Tsuas ces lawv tias kab npwb, coj los vov tsev na. Koj yuav tau npaj xyoob npaj ntoo tib si es koj ua thiaj li hos. Ua cas tsis pom koj npaj ib yam li? Es koj thov tag los koj yuav coj mus yuav nram kiab khw coj los ua thiab xwb los? Ua li ko mas tsis ok na yog na. Rau qhov hais tias yus xav ua ib lub loj no mas yus yuav tau npaj ib nrab ntawm yus lub tsev rau, tshuav feem me no ces lawv pab yus xwb na. Thiaj li yog, yog tias koj tsis npaj ib yam li, koj xam maj tuaj mus qheb qhov ncauj thov kom lawv pab koj es cia li ua ib lub tsev koj nyob li xwb mas. Qhov no kuv xav hais tias tej zaum ntshe ib zaug no kab mob los fuam loj thiab ces ntshe lawv yuav pab tsis tau koj na. Ua li cov neeg tuaj cem kuv hais tias yog no kuv hlub koj ces kuv tuaj vaj tsev rau koj nyob. Qhov no mas kuv hais rau koj ua tij hais tias yog kuv tus no nqe tes lawm ces tau xwb tiag, tiam sis kuv tsis yog thawj tus uas yuav los ua tej hauj lwm no na. Nws muaj nws tus uas los ua cov no tiam sis los muab koj no noj ti txha ces luag hnov qab koj lawm na, luag tsis pab koj na, thiab koj tsis tsim txiaj ne, ces luag tsis pab koj ces qhov no ces koj txhob tu siab lawm. Tu siab los tu siab txij yus tus kheej. Kav tsij mus khwv ua leej tib neeg nyob, nyob dawb tsis tau noj na yog na, yuav tau khwv thiaj tau noj na. Vam hais tias ces tsis ntev tom ntej no ces yuav pom koj ua tau ib lub tsev tib zoo los nyob, tiam sis kuv tsis tau pom koj npaj ib tug ntoo li lawm. Kuv ua kwv ces kuv khwv tshaj plaws thiab tsis khoom los hais lus li, tiam sis hnub no tau pom koj quaj quaj thiab koj los thov hauv YouTube no ces tsis paub li los xyov koj lub neej yuav zoo li cas. Tiam sis twb muab koj tis dua npe ces nyaj yuav ok thiab na, txhob chim. Kuv hais mas yog lawm os, muab koj hu ua kaus ntxwv lauj mas thiaj li yog na. Txawm hais tias tsis tua qaib tua npua los no tis lub npe tshiab los kuv hais tso rau hauv no ces tib neeg hoom foom tuaj ces zoo xwb na. Sib ntsib dua, hmo no kuv los nkees nkees thiab ces yuav mus so thiab. Kaj ntug kuv los tshuav hauj lwm ntau kawg nkaus, ntaub ntawv los pawg peg mus ua tsis tag li thiab na, ces tag kis yuav mus ua kuv cov ntaub ntawv kom tiav tso. Nyob zoo txhua leej txhua tus na, kuv cov phooj ywg uas nyob rau cov teb chaws vam meej, kuj paub hais tias nej qee lub sij hawm los txhawb los saib kuv, ces nqa tes ua nej tsaug xwb na. Yeej muab tsis tau ib yam rau nej, tiam sis muab lo lus ua tsaug rau nej xwb ces yog ib qho uas kuv muab tau. Zoo siab los ua nej tsaug, tham lus li no xwb na, sib ntsib dua lwm lub sij hawm yog tias muaj qhov twg xav tham no los ho comment tuaj rau kuv thiab. Hmo no kuv pom me ntsis no kuv los tham li no xwb na, sib sib ntsib dua nej, nyob zoo nej os.